The greatness of Power Dynamos and its contribution to football transcends the club's colors and its geographical location. For decades and with each generation of footballing talent, Power has contributed countless names and great talent to the Zambian national team, participating in Zambian football's fortunes and misfortunes. The Gabon disaster of 1993 stands profoundly dark among those misfortunes. Father, I thank you! I thank you, God! It took from Power Dynamos and Zambia great talent and experience. Out of the 30 players and officials that perished, at least 6 of them had worn the yellow, white and red strip of Power Dynamos during their career. Snatched from the jaws of death was one who still dons the club's colors and lives to tell the story of commingled tragedy, strength and gratitude. Mashina yandi nebo Martin Mwamba. Ninshi naishile tampa fye ku teya kuno ku Power Dynamos naishile. Naishile sanga ti team ila teya Continental no kuwina makapu. Ishile njingira mu mutima chakwe bati kuno naisa finshi nasangushita kuli ili team. Since lila teya makapu, lila teya Continental, finshi nasangushita contribute. So na ine naisa tampo kubombesha sana pakwe bati na ine ili team cha chini. Tule wina ligi na mtwafuma, okay, that time bankane bale wina sana. Kwani mtwafuma second, pa time twashire wina po league pa Power Dynamos. Twalisenda makapu, that time kwa makapu ayengi, BP Top 8, kwa ba Heroes and Unity, kwa ba Independence Cup, kwa ba na Champions of Champions yale sponsor ba Colgate. Ayengi fya makapu twalisenda sana pa Power Dynamos. Then mpaka 1991 ila twashire wina na Mandela Cup. Inaonyesha nomba CAF Cup Federation. That time twaletea kwali ama players abali sana talented. Elo ne mpia takwali. But this time bola taili sana, okay, ichipofe sana ni mpia fo ningalanda. But fo twaletera fyo ule wakweba fati mutimafi. Otherwise mpia takwali ngesha aba bana beso bale baletera ino nshita. Ifwe that time takwali no twashita na motoka. Fwe kwali wa basi yale shunguruka fere msenda do to do. Mamba this time umone abana beso abali fwe mpia shingi bale shitane mioto shani so ifwe takwali. Ifo tubeba abana beso turabeba kaili abana besu bena ino nshita bena kai twashe mona twe batu bale posa pya mano kumpia pi so twasa ati ah bola eh kuli ino nshita mpia but mufuire wa kwatana ili yakwe bati uletisha bola saida ngoli pa club level atawakuita ku national team uletisha bakuta ku national team abakuita ku national team na kwe na wa ku national team uletisha this time chali ba open wako na nguplo. Ifwe ila time twaletea ama chances ya disirimu kwa tuwa ya plo. Ila time nshitachira isuka sana muzambi fya ku ya plo. Aba kwite fela ki ya ku ya plo ila time bena Charles Musonda, Kalusha Bwalya na Johnston Bwalya. But this time chali ba open. Ngolete afye bwino bwino fi kutiwaya. So but that's why pano pa club Power Dynamos. Mfile muletea sana at least twakwata kona ngwati ba player bali 4 na 5 bali ku national team. Nangu twasasa sango kwe bati oh itimu lya shisha kona ngwati ba player bali 4 nangu 5 inshi timu lya chita benefit. Nafo na timapo sana pale ba Power. Power is a very good team. Hello then sponsorship. Ba sponsorship bali ba serious sana na Power Dynamos bala bika mu fiancé. So that's why tetinchi te compare na kuma clubs yambi. Nali tako kuma clubs yambi after na fuma pano. Shali sana sana. Okay, fyachitike twaile ku Mauritius. Twaleta bola ila pa Sunday. Twaimine kuno kwa pa. Wednesday to 15 hours twaile pita ku Malawi, Chileka International Airport. Twafikile kulya kwati by 17 hours. 17 hours futi twime tuje tuchite connect tungile mu Madagascar then Mauritius. Ninshi twaimine baisalanda bachita communicate na pilot ati awo iyi time muleiminapo elo then na plane mulebomfya military plane mwalasanga ama landing lights natushime. So we flew back pa Chileka International Airport. We slept in the plane emo twalile mulya mwine. Then the following day morning elo twatampile ukulaya. Twafika mu Madagascar refueling futi twaima mpaka ku Mauritius eko twaishilefika. Twatele bola pa Sunday, Sunday, Monday morning twaima twamba ukwisa epo twaishilefika. Twasasanga imbi Buffalo balebika fuel ati yo mukema naye na mailo kuya ku Senegal. Efo twabwekele twaile pa Masie Executive Lodge in Matero. Twali 16, was it 16 or 18? Basala ati aba 2 Kalusha Bwalya na Charles Musonda bakachita join kule. So nomba ifyalecitika before that, okay, imfa kwati kulaba ukwishiba nomba takuba ukwiluka pantu efyo abanandi bambi balelanda ninshi twafikile pa Masie Executive Lodge. Okay, kwali kwati kulailishanya filya amashiwi fye na nomba eyo njibukisha yalelanda Godfrey Kango Spear. Alelanda ati ah, uku eko tuleya mailo ekubipishe sana uku ah, nendeke tulebomfya emashiwi nashele nde na nomba yalishala mu mutwe ndayibukisha sana. Bambi balifwaila mu ninshi lyakuba ati bengabadropa ashale. So naine ashale nafenjebele ah, ine naya nga balanda ati shani shani wefa ati Martina naya nafumine fye ni pamusolo pala pa Masiya amakabu yalapitana fye nanine muli kabu na ku town ku bookinga coach that time kwali ama UBZ yali ama coach na bookinga pa 13 hours. So namba okulalola pa 13 hours namba okulapitana mu town filya nankupoka transport money. Ninshi nomba na bena bafuma pala ninshi balesenda ama jesi ama trunks na ama nani kani ama balls fya kusenda. Twapusana no kusana njebele awe all the best team. Ko banyina ka bus kala batwale bomfya ka losa kano kala kayesha ba leti ba Bulaya ko bashira no kwe. So ine fona ashele ah fona booking efona nini na coach pa 13 hours. Nafikire midnight kuno. Tapaina baishibya ati naliwelako. Not even ama neighbors. So nali kokolo kubuka. So nifyale chitika I just saw my wife coming ku Bombalelira. Ninshi wati ba Zambia bafu. Ba Zambia ati bafu mundeke. So ifwe twaishile munakofe pa Tuesday ninjikala abantu bafika ichungulo tapali naba pamwene sana abantu ati nabesa. Ifwe twaikele twalala nokulala. The following morning na balefa okusamba mpikanisha kwa menshi ifwe natwele na menshi mu bathroom balesamba ninshi ndi uku kwine ku bathroom ifyo baneba bandi bapunda kufuma iyi iyakonka pa number 3 balinjita fyeti na Junior na Junior banamulenga balenjita nishi na Junior na Junior ifo naishile ifuma iwe ndeke yabazambia naiponena mu menshi mana mulenga tse yali ni kuma past 10 to 11 ifyo naishile isa ku bathroom nati bashi Junior umfwe nati ndeke yabazambia yaliponena mu menshi ifyo bafumine fye nedawulo. So funa ku sitting room nasha ichilimba. Sitting room pali ino ine. Pali ino ine nganda. Namfwa ile time yafi ni every hour news. So funa mfuile ah. So I was shocked. Nafuna ikele mu nganda. So abantu nshi bamfuile abengi even ama neighbors pano tabaisha bati nalibwela obushiku. Bali mpendera pona ina tana bera n'abafu. Ifyo baile fye mu bedroom bashi Junior baikala bamba fye okulira. Naine naikala panshi nakutumana na umfwe echikonko namba okumfwa kwati n'abafwa tabalipo. Mweleza. Aba balire ifyo baishile efuma baliyako kwali akabansa oku bayako nakukabansa aba bamwe nati bayayikala ifyo babwerere. So ifyo twaishile yamba fye panemba kupene twalepokelela. Amafoni, amafoni calls efo yambile ukwisa ine ku ma brothers bandi ati ngefi twaumfwa pantu baishiba ati bali ku national team. Nati awe bashi Junior baliisa mailo ati awe bufi ulebepa bonse balekana. Awe mpaka elo neshina elo bayambile ukupunda basangi bati nga mwaisula icilimba mwalaumfwa amashina yo baleita. Ebali pa face ebo balelumbula pa ma goalkeepers Martin Mwambe ebali pa top baishile chinja pa 19 hours news basanga ati awe Martin alishala. Twali tumayanda utu tunono ilya time nshila nshilailundako no kuilundako so kwalelolela fye ati bambi bafuma bambi bambi baleikala napo pa pa mwinshi filya fine bafuma basha Palya pa mwinshi palya. Eh, palya pene bafuma filya fine mpaka fye nomba balya bene abantu ebayamba ukulatwala ati awe bena balisa mailo epo bali awe mailo bena balisa epo bali. Abafyashi bali bali ku lwanshi na bena kulya baishibe fye ati mwine wine nimfwa kulya bateka ne cililo so kulya icililo icililo fyo baishile nobele ah na tulya kukito tutekele kuno kaile awakuki so fyo baishile isi baisansanga mu sitting room ninjika ebi na maneighbors abengi tabaishibe so abafyashi fyo baishile isa baisansanga mfine fine ah lesa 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 so lesa nga ta tebele ati ni nshita yobe eficitika. Maka yakwa Lesa then icintu conse calikwata inshita. Lesa alikwata inshita yabo efyaipekanya because tayali maka yabo babatuminapo abene mukulondolola baisalanda ati ah, elo nacilafuma pa pa hotel baisantumina foni ati awe Martin bwela niwe bwalaya ati banani abo abana abo bala balashala bwela fye aba balifumine bwangu ba bookinga na taxi baya na ku ku station. Chalinkosele mwandini pakuba fye ati ncite ncite recover it took me about 2 months to recover. That time when balecita reconstitute the national team, I was called, so I said that, ah, no, give me time to recover. Naletina by then nali umwaice sana wakwe bati nga natontonkanya nomba nangu tabere ku ncito ninshi ninkwata akamwana ka second born kali na 1 year ile ine bazambia bafwile akana kashi nakaya ku ncito nomba twalaikala shani nshikwetepo na ma ideas yakuba ati kuti nayamba okushitisha kuti nayamba okucita enshi twali fye abaice so fyo fine fye abantu nga bamikoselesha babakoselesha ati awe baleya fye Lesa alibapususha tekuba ati again kuti fyacitika ifya musango ifi. Fyo ningalanda fyakweba ati ngefyo balondolola umwenso wena nalikwete cikanga fye ati ndeke na bola nomba kunkoselesha balinkosha ngefyo balelanda na bantu bambi nabene ababili ah, nomba nga mwa leka pantu enchito eyi iyo Lesa amipele nomba ninchito nshimbi mukala mukala chita so efo ningabatotela banakasha abaye twalipitana bene omuntu mwingi nangu tepali fine fyeke fyacitika ifya banensu aba batusha mwalishiba enchiso shesu fwe shaba bakenyeji shamwela ifila fine ifintu fyawama fyabipa bamitamfya mwasanga muri situation ya bulanda yakuba ati ifintu fyamikosela abantu bamwe bakwe bati wakomfa ati limbi nangu ati filye filanda bambi bana mayo shani baleshiba fye ati awe iyi ni nshita imbi tulipo ifisuma futi fimbi fikesa efo nabatashako fye sana mwandini bamadamu wandi balipusanako limbi n'abanakashi bambi bena tabakasanga ati tuleminya na bena mufibi mufisuma eyo balanyisa sana na encourage especially nanga nchikwete enchito awo mukaisanga enchito nakambi filya fine Lesa amipuswishe muli ilya Gaboni nakambi efe akamipela. Echo nkabila sana ngafila naletea bola echo mfwaya like ifi Power Dynamos nomo ilya time twawinine Mandela 1991 Confederation apa so itu necho nkabila sana ino nshita amwe coach nebo coach therefore ati muri bukochi wandi twafika mu group stage iyi ne twalaingiramo limbi no kwisatira final ili. Tuletamba bonse mulya fwe ma coaches tulekala ati twefwaikwa ati twafwako ama players bambi pantu tuletamba Champions mulya, mwamona mulya ama big teams mulya, you see Sundowns, Simba, Young, Wydad Casablanca bali pakweba ati bali okubakwanisha. We need good quality of players, maybe outside the country, foreigners, so that we can match to those teams. Power, prestige, and glory.